Pakistan bai India choba nanglaiwi tongmani jorao BSF no hamya khlaiwi social media o post khlaimani majrao paithago khoroksa siklano arrest khlaikha Churaibari thanani police, bini mung Abdul Salam eba Kutu Mia. Laithanai 22nd April salmario Jammu Kashmir ni Pahalgam o Pakistan bai rohorjak silai patham twinairokni yago khoroknwi sidok Indian bwtharjakmani yagulo kainwi hakotorni bisingo halok hamya wngmani tongkhor. Patimungni salchibani yagulo laithanai 7 May salmario Operation Sindoor ni bisingtwi Pahalgam patimungni yagul suka India. O horono Pakistan ni kaichuko terrorist camp no pekhagwi rwkha Indian Army. Aboni yagulo Pakistan haphangni kwmakha horni mwktrwi. India hani sakao kaisani yagulo kaisa attack khlaiwi chobani tongkhor achai rwkha Pakistan. Drone attack tei missile bai khe India ni tong kosong borokrokni sakao attack khlaikha Pakistan. Phiyaba Pakistan ni joto naharmungno bukcha khlai rwkha Indian Army, Indian Navy tei Indian Air Force. Abo hai kheno Pakistan ni bwkhaktwi khlaijakmani attack no phirokmung rwkha India. Phiyaba abo hai jorao no sak baithangni sena eba BSF jawan rokni mungwi social media o dal bidal post khlaikha Churaibari amchaini khoroksa thuruksa sikla. India ho tongtwtwino India hani borokrokni bagwi choba khlainai sengkrakrokni mungwi social media o post khlaimani bagwi paithago bini mungwi FIR naharkha Churaibari thanani police. FIR naharjakmani yagulo paithago koktisalo bono arrest khlaikha Churaibari thanani police. Bini mung Abdul Salam alias Khatun Mia. একটা লিখিত অভিযোগ আসে যে আব্দুল সালাম, ডাকনাম কুটু মিয়া, বাবার নাম রুল আমিন, বাড়ি পূর্ব ফুলবাড়ি। ও ওর ফেসবুক অ্যাকাউন্টে মানে বিএসএফকে নিয়ে একটা আপত্তিকর পোস্ট শেয়ার করেছে। এই ওর বিরুদ্ধে আমরা একটা অভিযোগ পাই। তারপরে অভিযোগ পাওয়ার পর আমরা ওর বিরুদ্ধে এই একটা কেস রেজিস্টার করি, যা চুরাইবাড়ি থানার case number 2025 CRB 15, যার ধারা 196, 352, 353 বিএনএস। তারপর আমরা কেস রেজিস্টার করার পর আব্দুল সালামকে অ্যারেস্ট করি। আজকে সকালে তাকে অ্যারেস্ট করি। অ্যারেস্ট করার পর আজকে তাকে আমরা কোর্টে চালান করি। ফেসবুকে শেয়ার করেছে, শেয়ার তো কতগুলো জিনিস আছে যেগুলো দেশ বিরোধী, এসব পোস্ট যদি কেউ শেয়ার করে তাহলে তার বিরুদ্ধে আইনানুগ ব্যবস্থা নেওয়া হবে। যথারীতি যেসব মানে পোস্টগুলা দেশ বিরোধী বা আমাদের সৈনিকের বিরোধী বা তাদের মনোবলকে দুর্বল করবে, এসব পোস্ট শেয়ার করা বা ওইসব পোস্টকে লাইক করা থেকে বিরত থাকাই ভালো। Sak baithangni hano hamya khlai swijak social media ni post no like tei share khlaiya tongnani bagwi hasteni joto lukurokno koimung narwkha haste police. Bureau Report, Chini Khorang.